Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is August 7, 2028. Ato na no, tatagan na nun pasidungog. Malipayon nga pag-abothan mahal na patrona hiton. Maasin, katikangan niniyan nga dabuas. Gindadayo kita nga ni. Kanan rosary month ito. Iton aton bubuhat nga aton susulsugon. Ang dinhidapit sa barangay Buntay. Normal, kita ka din kita. Ang kapilya dinhidapit sa barangay Buntay. Second stop na ito. Kapilya liwat didiha San Roque. Kaput kita tiya sama. Kaput kita tiya Pako. Nga inibanin ng kwarta si Ramon ta Senior San Roque. Amoy lang tinian ka ng barangay Santo Niño Chapel. Amoy nitato niya na nahi mga burbalaba kay ano may tungod good man nga rosary month yan na kumbaga iniluwat nga ato niya na binubuha lilibuton taliwat iton mga kapilya dinhi tanawan. Bakit bisita iglesia ni amo luwat ini barangay Kaboynan nga kapilya amo ini ana kapilya liwat barangay Sakmi iniluwat din amo initon kana na limbuhan dako San Antonio indinhi. So ini amo din yang kapilya liwa ang barangay katmon amo na to naton katapusan nga kapilya bali pito anaton sigatuan niya na ang adlaw nga mga kapilya. So amo ito tato niya naging bubuhat ang paglibot ng kapilya para pagsalinurog gihapo time check budoy alas 8:25. Oy, we will ato na no tatagan na nun pasidungog alawat pasidungog ano ang pag sirimpa ang pag malipayon nga pag-abothan mahal na patrona hiton maasin nga ni Our Lady of the Assumption an maasin titular saint. Oo katikangan niniyan nga dabuas mamay kala ano gindadayo kita nga ni kaya no hadin ang kalabay nga mga bulan adad to nagkaadaan Our Lady of the Assumption ang sinisiring luwat ano nga ang pilgrimage nga usak hadto nga nahiupod pinagihan pagkadto mamay kala ano basta kad man baga Oktubre ano kanan rosary month ito. So ang mga puro pilgrimage kasagaran adayton baga naglilibot. Oo pero yan maaram ka mo mga kasangkayan ito na atong luwag yung bubuhat nga tinikangan na ay ano ito ay happy oo ano daw ha dilamay ha malibot kadi kita dilamay ha oo yan na ngay nagsasalin urog ano ito na Teachers Day month nga ditong hirayan na didi oo ito na riyago ano yun para Teachers Day. Oo. Pero ang naghihimo ako. Ikaw. Hay man kumbaga pananglitan may dama order hayo. Iyunin ko mga ano tawag din mga stitches. Mga crochet. Crochet. Adi ngaran ko Lovely Blooms. Ando pakita kita ha. O ilan yung kainin? Ang Lovely Blooms. O hay man inin na pipermi. Online. May the Facebook ini alam mabibili ngo nato ni nga Lovely Blooms ano support local taga din nila kamo tanaw kumbaga ini mga anik-anik ini dako ni kuan ha oras nga may adang mga birthday mga souvenir items ano mamay kala nagpapakatara kita oo man tulip alagat tulip oo damo ini didi ha oo ha i-follow lang niyo ang ano to? Lovely Blooms. So tagatanawan itong hero. So na sensya na naagian na. Oo. Sangkay Tonyo. Sangkay Tonyo. Oo. Ang mga sangkay, ang mga engkanto. Oo. Ano ha? Oo. Ang mga sangkay, mga engkanto nga di sugadhat. Oo. Iti ba hinin? Bibiling mga kuan? Wari la, basta takon kuan din hitanawang kung ano't may ada. Oo. Sangkahin mga engkanto nga di sugadhat. Pero ay kamo itong pagpadara. Panalipdanan iton. Sige ba dito? Thank you. Lovely Blooms ha, dito na awan. Oo, yan at aton first stop
nga aton baga pag susulsugon parehas siya kulop, pero aton na highlights ang nagingawan at panapos budoy. So yan at aton highlights yan highlights it aton yan na siya nga first stop antin din andin ni dapit sa barangay Buntay. Normal kita kadini kita sa labay-labayan tala. Kita kay malupad din malupad. So sana na perfect na tanong. So yan so amoy nito kapilya first stop naton ang kapilya din hidapit sa barangay Buntay. Second stop naton amuan din hidapit Hamay San Roque. Adi kita nililiwat ini kapilya liwat di Hamay San Roque. Kaput kita tiya samada ginto ko ba din yan kuwan ayam kaput kita tiya pako ngan ini bayan ng kwarta si Ramon ta Senyor San Roque. Salamat. Amoy din yan baga nakagkuang-kuwan na kita din sinukob sa ako bo. Mayon yung didikuan Campbell's Bell Tower. Senyor San Roque, salamat. Amoy ni din ang kapilya luwatan San Roque. Masay din napit na na kita tumudkag na kita. Dididapit Hamay Barangay Santo Niño Chapel. Itat boses yan na po di kuan kanan natunugan ay ginano ka kagabi lubas ka man. Nasumat ka pa. Haman amoy latinian ka ng Barangay Santo Niño Chapel. Usay ninyo baga aton pinakakuan nga santo siyempre ninyo iidoy kapag nagyapon kita din ni kada patron nasingan ni kita. Di ba? So anakon rason hinigud man nga kay kita baga amoy niya na iton aton na gindudumtan amoy nita aton niya na mga burbalabag kay may tungod good man nga rosary man tiyan salit baga kung baga manunumdum kamo hanamon baga paghiupod ang pag-imbitar ako ni Brother Paul Florendo ngan han iya mga kasagabay ngan pinagihaponan kan Father Konkon nga hikita usa kitahan na hiupodhan pag pilgrimage diri lad turmamay nga paglibot kay nangat to kita pipira nga mga simbahan. Kumbaga iniluwat nga ato niya na binubuhat anatong luwat hinipanuyo kasagaran kasi basta nga ni naabot hiton mga Semana Santa iton nabubuhat iton may da mga sarakyan nasisingad to iton mga burbong to. So aton liwat yan lilibuton taliwat yan nga bulan iton mga kapilya din tanawan iniliwat nga aton yan bibisitahon bakit bisitig list kayo ni advance amulot ini Barangay Kaboynan nga kapilya San Jose Audire mamay kala gini inahaya dito ira kondidi yung pipinausay ito ni ira kapilya
Lasingan kita din nihan pag hermana anaton na classmate si Evelyn, Mr. and Mrs. Evelyn Pil kana Nazareno. Ano ba ni ira ni ko din jadi inayo dit ira entonces may din nagkuan, may din nagdonar mo saya may din hibaga paambitan ira grasya sana all kami ako kumo sa nga buntayan nun haligot itamang kapilya pero hori nga panahon may dahiton usa nga lugar nga kundiin pagtutudkan bakay may dako itong ging kay mangrong nagkaparesa na huna-huna nga didabuntay dito sulod may daw sa nga lugar nga pwede mo nga tenement nga pera ka floor mga 15 floor tapos itbut nga may da swimming pool may da recreational nga siguro amo dito nagsinisiring nga diretso home for the agent naginop lang kita budoy ba kay ino ko'y gudaan kita na para baga ipakita parayo ta naisog kaman ko pwede pakita ta nga amoy ni diniliwat ang payaga ni Lolo ere di din may sakmi pare niya nga ni Timasawa tapos mabati hay mo sakmi tayaw oy araw ng agriculture mga issue din ginapit talera may da camping nagmisis ngayon ikusyamot na doon iniyang mga kaya mo dito estudyante ikaw nga hanin una nakakatawa ka daw lang ito nyo tim kalugaringon ang college ka wala ka tiyong lagi ni Noti Manlanda naaro ka hayahin verb may the project ni kay mapalit ka man plural hatag naman yung talo ni Manlanda tagpira man ko niton 50 kadla kay makurita madalig 120 kaya na itong ginto tumars 120 kaya tag 35 lad to kaya dire legend knows best mo pa ito nyo kay correct sa gumupak oy adi na kita amo ini kapilya liwat ha kapilya na ini hangkanan barangay sakmi sakmi damo malangoy agud tim utok nanolot na sulod tim mo na huna igin translate mo dayon amay ninhiya iton barangay sakmi santo ninyo din iton ira patrona idoy ninyo idoy adi ako salamat idoy ada ka permi ada ka mo nakapamatron kita noon na din ni pero siya kung nga pamatron yan ni hindi pa kami tumagsangkay hindi dahakuan may ang payag rin kita pasakba kaya pangakon dito pero kila ito so amo ini amo ini ang barangay sakmi karig niya mo pud kung hay kita maagi sige pud ka mo good man ini liwat din amo ini ton kana na limbuhan dako amo limbuhan dako limbuhan guti laga dito ira kapilya one of the beautiful one of the nice very nice capital ito na mga kapilya din niha
kuan ha tanawan amoy ni ang limbuhan. Not so sure kung limbuhan dako or guti. San Antonio indinhi mamay kalaw San Antonio de Padua mahusay dinhi. Entonces may dinhi pipira nga mulupyo nga baga rikuhanon. Pwede kita sumulod. O sige sulod kita para parayo na. O ginabrihan. Ay ano ka? O adi kita yan. O mahusay din oh. Oo nakapira naghihapon kita singan ni. Pero mamantatong kareg naton inipakita. O nga di kita didiya paghataging katalahuran. May kalahito na. Ay ginoo ko Senior San Antonio. The finder of the seeker aminin niya ang santos nga nagbibiling ka kung nawawadang ka. The finder of the seeker amba tiles amoy din ni kay may din gihapon baga usang kilala. Oo gusto ko yung makilala Mama B. Wala pa kami nagkita. Ani mo lang nga bay makig-handshake tapos pag handshake may palaman ba daw yawat malapang gor gasolina doy. So may limbuhan ha. Limbuhan dako or limbuhan guti. So mautisugad kita ngadto. Mais na kani kita makunan kitahan. Mountain Dew naman. Ayun. Yan di na cellphone. Video. Di man. Kasi tawag ngaran ni mo to. Pipito Malati. Mano Pipito Malati. Yung kita naman TV and YouTube anim sinsiring. Waray pa di cellphone pala na. Ba hindi rin ka mo nakasubscribe ba YouTube Dida TV. Kailang lang niyo subscribe. Ha? Oo. Para makayaw-ayaw. Di kita nakakuang kita yanahin. Pero hindi kita naagi. Kita timba, ganyan na dito piton. Ngayon? Oo. Ano rin asa? Sa libang ko, ngayon, may danaton karuyag klaro ngayon, ano? Dida ngayon halimbuhan nga aton kin sudlan nga waray ka magsarit. Naman na Pipito, thank you. Ato gihapon aton mga kastorya hiradton nagatagatong gihapon hin kasayuran ano. Dito kita nasayod nga an kapilya ngayon halimbuhan pinaagi ngayon adtuhan mga madre. Ang Franciscan missionaries. Nga amo ngayon adto ang main donor nga nagpahingayad hanira kapilya. Amo ngayon nga mahusay. So gusto ko lang ito klarohon ano. Kay siyempre kasagaran gud man nato nga baga nahihi baruan pipira nga mga kapilya kasagaran basta nga ni piyesta kung hiton hermano amo ton baga nagpapahingayad amo ton baga nagpapatiles amo ton baga nagpapapintar. So iton nga kuan iton nga kanang limbuhan dako pinaagi nga ito ng Franciscan missionaries o mga Franciscano. Sala, matikadi kita yan last stop naton Kambalisara. Ito nyo di Kambalisara naman tim malalatanan niyo mo din mato yun parag kuhan na mo parag imbitar ba amoy niliwat ano naton otro na agi otro amoy niyan baga sunod ang limbuhan nga ato na agiyan na natong pagsulsog. So ini amoy din yang kapilya liwat ang barangay katmon na lagit ka budoy pengakuan San Roque ni San Roque.
O, Barangay Katmon. Ha? O, amin itong kapilya, itong Barangay Katmon. So, matisugad kita nga din na. Badaw katonyo. Amo ngayon ito na itong pinakakatapusan nga kapilya nga aton baga nahiagian, hanaton rumbo. Kaya no, iningayan nga aton ginsulsog nga dalan, tigang dito Barangay Katmon, kung mahinunumduman, amo ini anaton baga, oy di na kita magkukuan ha, inagila kita, ginpasabot talay ni nga tigang kita Barangay Katmon, mga kapilyan amon ginagi. So hindi niya mo yung giniinayad nga kuan. Oo, tigang to ko nitong tulosa. Hindi na kita magkukuan ha. Oo, basta mo lang, makiagila kita ha. Oo, makiagila kita. Kaya no, amo na to naton katapusan nga kapilya, 7. O as much possible, 7 nga kapilya ton aton gin susulsog. Parehas ka kuan, parehas ka kulop. Kaya nung nga 7, 7-fold ito. 7-fold. A 1,000 times equals share the blessings. Oh. So ito ngayon din hiliwat, ito aton hindi tututudkan. Amo ton dito ang para liwat ha kambalisara. So ito niya nga para kambalisara nga dito na aton naagian. Iba ito niya nga part ito na aton pagpapasingadtuan nga mga kapilya. So amo ladtuanen aton tiga Barangay Buntay, San Roque, Santo Niño, Kaboynan, Sakmi, Limbuhan Dako, ngan Katmon. O bali 7 aton na nasingadtuan niya na ang adlaw nga mga kapilya. O buwas kita unta kung ano lo dito na aton nigdadangatan ano nga niyan nga gabi masingad to lagi kita ano pag welcome la. Oo, ang mga taga Maasin, pilgrimage. So amo itong tato niya naging bubuhat ano ang paglibot ng kapilya para hana pagsalinurog gihapon hana rosary month. Oy ako tinood kakulop unom ko kagabi, nagbalik kita pagbinasahan ato na kinagabihan una nga nahautod di dan Abril, nagsubra kita tuig pagbinasa ano tag-usa ka chapter ba di laro mamay pero may danim na babaronton niya waray. Tapos binalik gihapon kita pag rosaryuhay. Oo, dahil itong magahon kung baga nangangaturog or di nga ni nalilibang kita hiton pagkinita hiton YouTube o di nga ni double times 20 times. Oo, so saan kita itong kumaturog nagpapatukar kita itonhan mga rosary. Gin nasabat lang kita nasabat. Pero di na kita tultul ha. Di kita nagpapakakuang-kuan ha. Okay, ba kita kuang dahil ni Lord. Okay, tala sukarong talanay. Again, this has been your friend from another stars. Ano na yung barulubagan niya na ang 7 mga barangay 7 times 7 folds times 1,000 times equals share the blessing. Charot, hindi ka doon nababaronton nyo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. Album po kita, album po. Okay. Aki,